haina hai lamchogo ani blog narongno friend chong ang tini hingi narongno sudo ang mui songmani simi phunungnai tama tama mui song narok nai tongdi chai khai ani blog no ang tabuk narongno mui songmi phunungnai tabuk hingi abaja khai tongo ang ko abaja tini waba watoi wati bo thagia hin kwayo wati phaiman ki thagia tini hingi abaja mai mai sinai baga sini khlai sa sini mai sini iko oro hingi awanduru mui songja ihi sabai bai mulai awanduru hingi abaja obai sa sinai obo hoga ফুলকপি na haino sabai songna ari awon ani princess ni bagu obo hingai bo hingai to asaya ablo ফুলকপি sinino songoi to ni ang thokbai ikyo te bokhoro bahan tongko baja khlainani tabuk mono phas baja khai tongo ini mo khlai sai thangte ang maisa nai iko abaja khlai tong tabuk wati bo thalia sida tong thoya aram nayang suka watei mosike wati phaike miya horisimi wati phemani tini bo sapung phai tongko tabuk hingka sini dipija thakja phai tongo kom phai tong tabuk hikai haino tini panaka phai tongo suka banglia tongo hingka bangka suka saga hokon khoko wati thalia kongrai bo bari mani kongrai bo hamlia tini ani abado tonga ngkha sa tongko to hidi kisi mamang sinok bisongo lamja khai iko miya tukuma niri sirani ako tini hingai tete busi sateng kerei yang rogo kadisten no bolamja kisi mangse tini hingke ang tuku yasi hintong tini khai ang tus tukulia tini hinggai busak simi suklai tong sinai ri rok pal togoy tam gai ri rona yai ko phai tong ko watibo tok bahan sang tong tini hingke ang ko wai samai 2 kg leg piece roti ke jai ko makai ani bebin bagoy muna tong kati bisa butiran khai meat masala riwai kari sinai yang go hingke pun buthoi abo hingga pun buthi ko mo pun buthnya sika ang ti kutunggo robo sika hingga wasabna karak ngkhaja kapro hingga ang sako bai rawoi atoni bokon kai rawoi tabo hingga iko bokon kai fish kai songoi tongo খুব সংনাই môn khao và hồng cái ta có ăn khóc khai này gas yang ngọc cái tiki cha buti rana tong kho thôi tập phòng nó comment khai sabai friend song ani mui song mani ngom buti cái te môn khai ko bo hingai khamka mo khamka no khana akan bai awan duro chanai akaran ba awan duro hingai khub thokjago angka khamka no khagoi taniri kai koro 60 taka ni khamka paitomani obono khana somganang akaran bai khai thikkai juchari songoi sasinai khana ikomono to khoro boi bini bosili ro khiboi songnai akaran bai awan duro hingai thogo awan duro no chanai ang khana mobono tini hingai to tok bahan bai pun buthoi obo bai mai chanai ang tini tabuk hingai moi garam masala rikha garam masala mix khai tongo mon khamui to yang tabuk masala riwai moi songoi tongo te moi mix khlai tongo tabuk hingai masala riwai iko
moi songnai tini bini yak nang mani moi song tani bini yak nango hone khub thongnai po am tini sai tonga no hingke hai pano thongnai hai ma tonga angbo iko bono mukunka ini kuai pai tu mana ani ko kopor kaham ma ka kuai iko kuat ini bagai kisah sibuk hai ngoi tongka hai pon mok prana nangnai satonggo hai yake bakwa peri thangnai hai ma tongo angkai iko 150 taka jar o pai teka kuai kaham na kopor mangka Phatui hingke bira o 50 taka hingkai obo kai 50 taka bira phatui kubang ma paikha obo hingka je hame no saye tabuk sanani hitoni dikha yang tongo obo hingka iko oro je kaham no soi toni ka pura dui bira phati paikha ang tini 50 taka khai manu hanai emne khai baksa kisi kupola tong hai pun phate ke ekdam kaham mo saram ngoi tong phate kaham no baksa kisi tong baksa order mo behi of the hai rok tong kaham mo tong hame bo tong ngoi 50 taka khama muka anting itu bukan tini dui bira to ka pura taka aram ka sasine ang koi phate baga subial gelak phate himbo su samo pura am ka sai mane ek sapta pise toni oi sasine ang mo phate mo hingke obo ka tak sai tong mo hamte no sayoi kuai khito kaham ma muka friends song naro comment to sabai di ani moi rok thot thogya hate to kaham tupli agi hingai to ang 120 taka jat te rok sawo 100 taka jat ro jawo The municipal corporation is an elect body. The municipal corporation is an elect body. The member are chosen through elections that are held every 5 years during elections. A city is divided into different wards. From each ward, one member is elected, which is called a councillor. The mayor and the deputy mayor are prominent members of the corporations. The mayor is the presiding officers of the corporation. The chief executing officers of the municipal corporation is the commissioner. He implements the decisions taken by the councillor.